Niq tayta minaw ha, quri saw maspat idas ni maha mngari ta jiyax tu, maha prajing ka quri saw psdka ta skbiyax hi ta dangan hini sayang. Ni qpuring ta ita 中華 hini sayang, ida da bka laqi ta tnpusu ha. Niga miyah psgaw hini sayang uri, miyah psdka. Qtay ta minaw niqan kingal ka pnaah quri 玉里 hini, laqi Ami Zuku skangki ga. Ngahan o 謝喜恩, hiya o mkla bi tmalang ni, ni qita saw hmkaw kana, hmkaraw kana saw qnalang hiya ga. Ni sni o ga musa 韓國 han, musa psdka sa siida o ini dhuq mangal ngahan. Paah bukuy siida do ga mbiyax saw ni spsluhay duri da nini. Tay qulung, tay saw mniq quri saw psdka ta kana saw tlangan hini sayang skbiyax hi hini o maha mdhuq bi mangal ngahan kkdungan na hini sayang uri, tay saw mdhuq balay mangal ngahan ita Taywan uri msa ga. 我叫謝喜恩，然後來自花蓮縣玉里的阿美族，族語名字叫少媽。我要講什麼？ Msira hari qmita saw sasang samaw ka llaqi nii o, kika baha dai bi musa saw pspun kana skbiyax hi klangan Tayhuk hini sayang kiya ha, qpuring 中華, ni laqi kuyuh ni ngahan na o 謝喜恩. Ga mniq Cuing Takaw hini sayang ka 謝喜恩 hini o, ni malu bi thiyan hiya ga. Kay saw smluhay sa siida do ita drungut balay o, ni ita nha mdudun sa siida uri nini, tay saw mlana bi kana ka bbiyax na, tay saw maha mdhuq tmay quri saw knhdan pspung. 因為這邊很多那個專業的選手，然後就會有那個競爭力啊，然後就會想要盡全力去練習啊，或是做防護，積極防護的這一塊方面。 然後就是希望這次世大運可以為國家爭光，然後也可以進決賽。 Balay bi ngahan 謝喜恩 hini sayang o 謝金如 ha, ni musa tmalang kana quri saw klwaan isin hini sayang uri o mdhuq balay mangal ngahan o, spat idas hdaan sa siida uri do, wada mangal ngahan quri 亞洲 tmalang sa siida uri. Ni 謝喜恩 hini sayang o taxa o hiya ka wada mdhuq mangal saw ni, mangal tru qtaq nini mriman ha. Ni kika wada mdhuq balay ngahan quri saw pspung skbiyax hi klangan hini sayang kida o. Ni sni o ga musa 韓國 ki ha hiya ga. Ni 謝喜恩 hini sayang mdhuq mangal ki ha saw ni pusu saw wada mangal saw ni ngahan ga. Ni wada mkla balay ni sayang do, gisu prajing pspung duri da nini, tay saw quri saw pspung ta skbiyax hi klangan Tayhuk hini sayang o maha mdhuq bi mangal ngahan. 通常在訓練前的時候，我會先模擬一次自己理想的動作，然後再去做練習。因為在上一屆的世大運我沒有比得很好，然後也讓國家有點失望，然後希望在這次在台灣比賽就可以發揮出最好的成績，然後為國爭光。 Ida niqan hiya biyax na ka 謝喜恩 hini sayang uri ida ku maha mdhuq balay mangal saw ni biyax ngahan quri saw tmalang ksun ni ida maha prana quri saw niqan ngahan klwaan ta uri. Mjing kari, Miming Karaw.